צו האלטן מיט די משנה דף פ"א עמוד ב', די לעצטע משנה אויפן עמוד, הגונב את הכתפה. לאמיר לערנען די נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום, פון ירושלים עיר הקודש. So, די פריערדיגע משנה האט גערעדט אז מען קען נישט הרג'נען א מענטש מיט מיתת בית דין, פארשידענע צייטן איז דא א אנדערע option, וואס גייט מען טון? מען גייט צוברענגען indirectly זיין טויט. Now, די משנה גייט יעצט ברענגען אנדערע פעלער וואס וואס א מענטש גייט הרג'נען, in other words נישט דורך בית דין, נישט מיט authorization פון בית דין גייען מענטשן הרג'נען, אבער פאר certain עבירות גייט מען לאזן א מענטש הרג'נען. זאגט די הייליגע משנה, הגונב את הכתפה, איינער גנב'עט א כתפה, מ'וועט זען די גמרא וואס דאס מיינט, והמקלל בקוסם, איינער וואס שעלט מיט א קוסם, מ'וועט זען מיט די כח פון א קוסם, again מ'וועט זען די גמרא וואס דאס מיינט, והבועל ארמית, איינער וואס וואוינט מיט א גוי, א גוי'טע, קנאין פוגעין בו איז א פרומע מענטש קען take law into his own hands און basically אים הרג'נען. So די קנאים טאר עס נאר טוהן, די guideline פאר דעם איז, די קנאי מעג עס נאר טוהן אויב ער זעהט די actual מעשה בעילה. איינמאל די מענטש האט שוין געענדיגט טאר ער שוין נישט הרג'נען, און אויך גייט בית דין נישט הרג'נען. וויאזוי ווייסט מען דאס? הלכה למשה מסיני, און מ'וועט זעהן מער אין די גמרא. Now אין די ראשונים איז דא א מחלוקת, וואס מיט א בת ישראל וואס וואוינט מיט א גוי, איז אויך דא די הלכה פון קנאים פוגעים בו אדער נישט? די reason פארוואס מען זאל מחלק זיין צווישן די צוויי, צווישן א איד וואס וואוינט מיט א גוי'טע אדער א פרוי וואס וואוינט מיט א גוי, איז ווייל אונז ווייסט מען ביי אידישקייט גייט די קינד אלעמאל נאך די מאמע. קומט אויס די קינד וואס ווערט געבוירן צו א ישראל פון א גוי'אישע פרוי האט נישט קיין שייכות צו אידישקייט, ער איז נישט זיין זון. א קינד פון א ישראלית מיט א גוי איז האט א דין ווי א רעגולער ווי רעגולער אידיש קינד. So דער בועל ארמית וואס קנאים פוגעים בו דאס איז ווייל ער האט געטון נאר ווען ס'איז בפרהסיא אין front פון 10 מענטשן, 10 אידישע מענטשן. אבער ביי די אנדערע צוויי פעלער, דער גונב את הכתפה און דער מקלל בקוסם, גייען די קנאים ווערן involved אפילו אויב ס'איז נישט געווען בפרהסיא, as long as ס'דא עדים וואס האבן עס געזען. זאגט די משנה ווייטער, כהן ששימש בטומאה, א כהן וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש בשעת ער איז געווען טמא, אין אחיו הכהנים מביאין אותו לבית דין, גייען די אנדערע כהנים אים נישט ברענגען אין בית דין, even though ער האט עובר געווען א לאו, ווייל די פסוק זאגט דבר אל אהרן ואל בניו וינזרו מקדשי בני ישראל, ולא יחללו את שם קדשי. מען רעדט דארט וועגן טומאה, אויב אזוי איז ער חייב מלקות אזוי ווי anybody וואס איז עובר any לאו אין די תורה. So די משנה לערנט אונז די כהנים האבן נישט געברענגט אין בית דין מען זאל אים שלאגן, נאר מען האט אים געהארגעט אזוי ווי מען וועט זען ווייטער אין די משנה. וואס איז געווען די process פון דעם הרג'נען? אלא פרחי כהונה, די יונגע כהנים מוציאין אותו חוץ לעזרה, מען האט אים ארויסגענומען אינדרויסן פון די עזרה, מפציעין את מוחו בגזירין, מען האט אים צוהאקט מיט דיקע שטעקענעס ביז ער איז געשטארבן. Again, דאס איז אויך הלכה למשה מסיני. Now די reason פארוואס מען האט גענומען פרחי כהונה, די יונגע כהנים וואס זענען געווען בחורים, איז ווייל מען האט נישט געוואלט א כהן וואס טוט דאס עט ער ווערן טמא. די כהנים, די פרחי כהנים זענען געווען אונטער 20, אפילו זיי גייען ווערן טמא גייען זיי נישט פון דעם ווערן געשטערט פון טון די עבודה. אויב אזוי there's no loss פון דעם פון עבודה wise פאר די כהנים, ממילא האט מען געזוכט פרחי כהנים די בחורים זאלן עס טון. זר ששימש במקדש, א פרעמדער, נישט קיין כהן וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש, רבי עקיבא אומר בחנק, די מיתה גייט בית דין אויספירן בחנק, וחכמים אומרים בידי שמים. So ס'שטייט אין די תורה והזר הקרב יומת, די קנאים קריגן זיך די תנאים קריגן זיך אריין, טאמער ס'מיינט אין בית דין אדער בידי שמים, און די גמרא וועט שוין מסביר זיין די reasoning פון די חכמים, די reasoning פון רבי עקיבא. So די ערשטע פאל אין די משנה געווען הגונב את הכתפה. פרעגט די גמרא מאי כתפה, וואס איז דאס? אמר רב יהודה כלי שרת, ס'איז א כלי שרת אין די בית המקדש. וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט אין פסוק ואת כסות הנסך, זעהן מיר אז ס'מיינט עפעס א כלי פון די בית המקדש. So די כסות הנסך איז געווען אזעלכע האלבע pipes, אזעלכע U's געמאכט פון געלט, פון גאלד, וואס זיי האבן צעטיילט צווישן די ברויט אויף די לחם הפנים, כדי די לופט זאל אריינגיין, ס'זאל זיין ventilation, ס'זאל נישט ווערן פארשימלט. די ווארט נסך איז פון די לשון פון סכך, א צודעק. So זיי האבן איבערגעדעקט די לחם הפנים. די משנה כאפט אן א דוגמא פון כתפה, ווייל דאס איז א כלי שרת וואס איז זייער גרינג צו גנב'נען. היות מען האט געלערנט אז אפילו אויף אזא קליינע זאך וואס איז נישט אזא important tool אין בית המקדש קען מען אויך זיין גייט מען אויך הרג'נען, איז א קל וחומר אז איינער וואס גנב'עט פון די טייערע כלים פון די בית המקדש גייט מען זיכער הרג'נען. Now די משנה אין מנחות דף צדיק ו' עמוד א' שטייט אז ערב שבת האט מען אוועקגענומען די כסות הנסך, מען האט עס נישט צוריקגעלייגט ביז מוצאי שבת. די reason אויף דעם איז ווייל really די tools זענען מוקצה, די pipes זענען מוקצה. Now, even though אונז ווייסט מען לצורך עבודה האט מען דוחה געווען שבת אזוי ווי חזל זאגן אין שבות במקדש, דאס איז דווקא ווען ס'דא א גרויסע צורך פאר דעם, אבער היות די גאנצע תכלית איז געווען אז ס'זאל זיין space צווישן איין ברויט און צווייטן ס'זאל נישט פארשימלט ווערן, שבת איז עס נאר דארט געווען פאר א האלבע טאג, פארוואס? ווייל אינמיטן טאג האט מען שוין אוועקגענומען די אלטע ברויט און ארויפגעלייגט די נייע, so אין א האלבע טאג גייט נישט זיין קיין reason צו עובר זיין אויף די שבות אוועקצורוקן מוקצה. Now די גאנצע שבת איז געלעגן דארטן אויף די זייט פון די טיש, און was like available, ס'איז געלעגן דארט אויף די זייט, האט רבי דוד שמואל געזאגט, קען זיין פאר דעם כאפט מען אן דאס אלס א דוגמא פון א זאך וואס מ'קען גנב'נען זייער גרינג, ווייל ס'איז דארט געלעגן without being officially in use, איז זייער פראקטיש פארוואס מ'האט דאס געקענט כאפן די ערשטע. Now והיכן רמיזא, ווי זעט מען א רמז אז מ'דארף הרג'נען א מענטש אויף אזא סארט עבירה? זאגט די גמרא ווייל ס'שטייט אין פסוק ולא יבואו לראות כבלע את הקודש ומתו, די לשון בליעה איז אז פון איינשלינגען איז מרמז אויף גניבה, ווייל די גנב געווענליך באהאלט די מעשה די כלי וואס ער גנב'עט, די כלי שרת, און אויב אזוי איז עס מרומז אין א פסוק ולא יראו ולא יבואו לראות כבלע את הקודש, און וואס גייט זיין די עונש? ומתו, זיי גייען שטארבן. אבער דער מאור ושמש זאגט א רמז אויף דעם פסוק, אמאל קומט אן א איד צו א צדיק און ער וויל זען עבודת הקודש, אבער for some reason at that צייט איז דער צדיק פילט זיך נישט אזוי גוט, ער איז שוואך, און ממילא איז ער מיקל פארשידענע זאכן וואס קען זיין א one time exemption, למשל, ער איז זייער שוואך און דער דאקטער זאגט אים ער מוז עסן פארן דאווענען, so דער מענטש קען אהיים גיין זאגן איך האב געזען ווי דער רבי עסט, so אונז ווייסט מען ביי אונז עסט מען פארן דאווענען, it's no big deal. אויף דעם איז די תירוץ, follow the code of law אזוי ווי ס'שטייט אין שלחן ערוך. דו זעסט עפעס אנדערש פרעג א תלמיד חכם, פרעג א ערליך איד, אבער דו by default דארפסט follow ען שלחן ערוך, טאמער זעסט דער רבי טוט עפעס אנדערש, זאלסטו נישט נאכטון פאר דו פרעגסט א דעת תורה. דאס איז פשט אין פסוק לא יבואו לראות כבלע את הקודש, ווען דו קומסט זען, טרעף נישט פונקט די זאכן וואס ער איז מיקל, ווייל מסתמא איז דא א reason פארוואס ער טוט אזוי. אין ירושלים איז דא א גרויסער תלמיד חכם, ר' ברוך גריפל, ער איז א פעטער גראדע פון רבי דוד שמואל, א ריזיגער תלמיד חכם, האט ער דערציילט אז רבי עקיבא אייגער האט אמאל געדארפט פארן צו דער שטאט ניקלסבורג, רבי מרדכי באנעט איז דעמאלס געווען דער רב פון שטאט, און רבי עקיבא אייגער האט אים נישט געוואלט מטריח זיין, און ער האט געוואוסט אז אויב ער גייט קומען אלס רבי עקיבא אייגער גייט רבי מרדכי געבן די כבוד מלכים, און ער גייט אים מכבד זיין צו זיין א גאנצע טירחה, און נישט געוואלט, האט ער decided ער גייט קומען אין incognito mode, ער גייט קומען באהאלטנהייט אן דערציילן ווער ער איז. ער איז געגאנגען צו די ערשטע שטאט ביים עק פון שטאט און געפרעגט אויב מען קען דארטן איינשטיין. פרעגט אים דער בעל הבית פון די הויז, ווער זענט איר? זאגט ער, איך בין א מלמד פון די שטאט פויזן. רבי עקיבא אייגער איז געווען רב אין שטאט פויזן דעמאלס. פרעגט ער אים, okay, יא no problem, דו קענסט אריינקומען. פרעגט אים, ווער איז דער שוחט? פרעגט רבי עקיבא אייגער דער בעל הבית, ווער איז דער שוחט פון דער שטאט? זאגט ער, זאגט ער, זאגט דער איד, איך בין דער שוחט. זאגט ער, איך קען זען דיין חלף? ער ברענגט ארויס די חלף, און עס איז געווען פול מיט פגמים, פול מיט bumps, עס איז געווען terrible, א terrible knife. רבי עקיבא אייגער געכאפט א ציטער, אז אז מען שעכט דא מיט טרייפענע, ער איז מאכל נבילות און טרייפות. איז ער בלית ברירה געגאנגען צו ר' מרדכי באנעט און ער האט זיך identified אלס רבי עקיבא אייגער, פארשטייט זיך ער האט אים מכבד געווען, נאכדעם האט ער אים געזאגט איך וויל בעטן די רב איך וויל רעדן צום רב אונטער פיר אויגן, אריינגעגאנגען אין א צווייטע שטוב און ער האט דערציילט די מעשה איז געווען ביי די איד און ער האט דערציילט ער האט געוואלט זען די חלף און ס'זעט אויס ווי די איד איז מאכיל די גאנצע שטאט מיט נבילות און טריפות, ר' מרדכי באנעט האט געכאפט א ציטער, האט אים געהייסן רופן, פרעגט ער אים פון ווי האסטו פלייש? זאגט ער וואס הייסט איך קויף עס ביי די local butcher דא אין שטאט. פרעגט אים פארוואס האסטו געזאגט פאר רבי עקיבא אייגער אז דו ביסט די שוחט פון שטאט? זאגט ער איך האב אים געפרעגט ווער ער איז, ענטפערט ער מיר צוריק איך בין א מלמד אין פויזן, איך האב געוואוסט ווער ער איז, איך האב געוואוסט אז רבי עקיבא אייגער, אויב רבי עקיבא אייגער איז א מלמד אין פויזן בין איך די שוחט אין שטאט. So רבי עקיבא אייגער האט זיך אויסגעלערנט אז נישט אלעמאל ארבעט incognito mode, אמאל דארף מען זיך identify ען. די נעקסטע פאל איז געשטאנען אין די משנה, והמקלל בכותים, איינער וואס שעלט מיט א כותם איז קנאים פוגעין בו. תנא רב יוסף, האט רב יוסף געלערנט א ברייתא וואס רעדט וועגן דער וואס שעלט ביי כותם, יק אויב דער מענטש זאגט, יכה כותם את כותמו, אז דער כותם זאל שלאגן את כותמו, דער וואס האט אים געגעבן די כח פון צו קענען האבן די שמות, ווער איז דאס? דער אייבערשטער זאל אים שלאגן, דאס איז איין וועג פון שעלטן. רבנן ליתימא רבה בר מרי אמרי, יכהו כותם, ער זאגט פאר זיין חבר, דער אייבערשטער, דער כותם זאל דיך שלאגן, לו, דיר, ולקונו און אויך צו דער אייבערשטער, ולמקנו, דער וואס געבט פאר די בריות, דער וואס געבט פאר די באשעפענישן אלע גוטע זאכן. So לויט די ערשטע וועג האט ער directly געשאלטן די אייבערשטער, לדרך בית איז האט ער אנגעהויבן מיט די חבר און then veered off צו די אייבערשטער און ביידע זענען מחייב מיתה, ס'איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן די צוויי וועגן. געשטאנען אין משנה והבועל ארמית קנאין פוגעין בו. בעא מיניה רב רב כהנא מרב, דער רב כהנא האט געפרעגט א שאלה פון רב. אם לא פגעו בו קנאין, for some reason, די קנאים האבן נישט גענומען action, מאי, וואס איז די עונש פון דער איד? אנשייה רב לגמרא, רב האט פארגעסן וואס ער האט געהערט פון זיין רבי וועגן דעם, ער האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. אקריוה לרב כהנא בחלמיה, איז מען געקומען צו רב כהנא אין חלום און מען האט אים געזאגט די פסוק, א פסוק אין מלאכי, בגדה יהודה. די יהודה האט געטון עבירות ותועבה נעשה בישראל נעשתה בישראל ובירושלים כי חילל יהודה קודש השם אשר אהב ובעל בת אל נכר. אתא אמר ליה, האט רב כהנא געקומען זאגן צו רב, הכי אקריון, אזוי האט מען מיר געזאגט די פסוק אין מאכלים, אדכריה רב לגמרא און רב האט זיך דערמאנט וואס ער האט געהערט פון זיין רבי אז די עונש פון א בועל ארמית און ער האט מפרש געווען די גאנצע פסוק. בגדה יהודה מיינט זו עבודת כוכבים, יהודה האט געדינט עבודה זרה, וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט לשון פון בוגד לגבי עבודה זרה, כן בגדתם בי בית ישראל נאום השם, זעהן מיר אז ס'איז מרמז אויף עבודה זרה. ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים זה משכב זכר, וכן הוא אומר, וזכר לא תשכב משכבי אשה תועבה היא, זעהן מיר אז די ווארט תועבה איז referring to משכב זכר. כי חילל יהודה קודש השם, זו זונה, אפילו א אידישע זונה. וכן הוא אומר, לא תהיה קדשה מבנות ישראל, ולא יהיה קדש מבני ישראל, ממילא די קודש איז מרמז אויף א זונה. בועל בת אל נכר, זה הבועל הכותית אדער ארמית, דער וואס וואוינט מיט א גוי'אישע פרוי. וכתיב בתריה שטייט אין פסוק נאכדעם, יכרת, א לשון פון כריתה, יכרת השם לאיש אשר יעשנה ער ואונן מאהלי יעקב, ומגיש מנחה להשם צבאות. גייט מען דרש'נען, אם תלמיד חכם הוא, אויב ער איז א תלמיד חכם, דער איד וואס האט געטון די עבירה, לא יהיה לו ער בחכמים, וועט ער נישט האבן א זון וואס וועט פארשטיין די שאלות פון די חכמים, ער גייט נישט האבן א זון א תלמיד חכם, אויך וועט ער נישט האבן א זון ועונה בתלמידים וואס ווייסט וויאזוי צו ענטפערן שאלות פון תלמידים. אם כהן הוא, אויב גייט ער זיין א כהן, לא יהיה לו בן המגיש מנחה לה' צבאות, און ער וועט נישט האבן קיין זון וואס וועט ברענגען טון די עבודה פאר די אייבערשטער. אויב איז ער נישט קיין תלמיד חכם און נישט קיין כהן, זאגט די פסוק די עונש וועט זיין יכרת ה' לאיש אשר יעשנה, אז ער וועט האבן כרת. פון דא האט רב ארויסגעלערנט די עונש פון איינער וואס וואוינט מיט א גוי איז טאמער די קנאים נישט פוגעים בו גייט די עונש זיין כרת. now די עונש ברענגט די רמב ם להלכה. הלכה למעשה, אין שלחן ערוך ווערט עס אויך געברענגט הבועל הכותית אם לא פגעו בו קנאים, שטייט בפירוש בדברי קבלה, דאס איז דער נביא, וואס אזוי ווי מען האט דא געזען אז עס איז בכרת. זאגט דער רמב ם אז די עבירה האט א הפסד וואס האט נישט וואס נישטא ביי אלע אנדערע עריות. כ'וועל דיך ווייזן ווי הארב דאס איז מער פון אסאך פון די אנדערע עריות, ווייל א קינד וואס ווערט געבוירן פון די נכרית הייסט בכלל נישט זיין זון, מה שאין כן ביי אלע אנדערע עריות קען זיין ער איז א ממזר, אבער ער איז נאך אלץ זיין זון, זיין זון איז ער, זעהט מען די הארבקייט פון וואוינען מיט א מיט א גוי'אישע פרוי. אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, פארוואס איז די חלום געקומען צו רב כהנא און נישט צו די רבי אליינס, צו רב? פארוואס האט מען deferred, מען איז געגאנגען קודם צו די תלמיד, ער זאל ברענגען די information צו די רבי? איז דא וואס זאגן, דער רבי שייע פיק האט געזאגט אז א מענטש חלומ'ט נישט נאר מתוך שינת קבע, א solid שלאף, די גמרא זאגט אין סוכות אז רב איז נאר געשלאפן אזוי ווי דוד המלך, ער האט נישט געשלאפן כ כ כ כ נו, אזוי ווי א פערד שלאפט, so 60 נשימות איז ער נישט געשלאפן, היות ער איז קיינמאל נישט געשלאפן קיין שינת קבע האט דער חלום נישט געקענט קומען צו רב, ווייל א חלום קומט נאר נאך א solid שלאף, אויב אזוי האט ער געמוזט קומען צום תלמיד און ער זאל עס איבערברענגען צו רב. אמר רבי חייא בר אבויה, כל הבועל הכותית, anybody וואס וואוינט מיט א כותית, כאילו מתחתן בעבודת כוכבים, אזוי ווי זיך משדך געווען מיט עבודה זרה. דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק, ובעל בת אל נכר, וכי בת יש לו לאל נכר, האט דען א געטשקע א טאכטער? כ'קען זיך נישט מחתן זיין מיט זיי, אלא נאר וואס דען, זה הבועל הכותית, איז אזוי ווי ער connect זיך באל נכר שלו, אזוי ווי ער וואוינט מיט עבודה זרה, אזוי ווי ער האט א קינד פון עבודה זרה. so דער רבי ר' שמעלקע האט מען אמאל, מ'האט אים גע'מסר'ט אמאל צו די מלכה פון ווין, פון די שטאט ווין, און ער האט געמוזט קומען, זי האט אים געהייסן קומען אין פאלאץ, זי האט געהייסן מאריא טערעסא, זייער א famous פרוי, אין איר פאלאץ האט זי געהאט א גרויסע קלויסטער, מען איז אריינגעקומען, האט זי געהייסן אריינקומען מיט איר דארטן, און ס'איז דאך געווען א statue פון יאשקע ווי ער זיצט אויף א שטול, אויף א קעניגליכע שטול, פרעגט די מלכה פאר פאר דער רבי ר' שמעלקע, פארוואס באגריסטו נישט פארוואס מאכסט זיך נישט צו טון, דארפסט אים באגריסן. פרעגט ער ווער איז דאס? זאגט דער מלכה אז דאס איז מיין קעניג, דער קעניג פון דער גאנצער וועלט. און דער רבי שמעלקע האט ווייטער געשוויגן. פרעגט זי אים פארוואס שווייגסטו, פארוואס זאגסטו נישט? זאגט ער ווען מען שטייט פאר א קעניג טאר מען נישט רעדן פאר דער קעניג הייסט רעדן, אזוי ווי ער וועט מיך נאר זאגן צו רעדן וועל איך רעדן, אבער ביז אהין קען איך נישט רעדן. ואמר רבי חייא בר אבויה, רבי חייא בר אבויה האט געזאגט, כתוב על גלגלתו של יהויקים, אויף די skull פון יהויקים איז געשטאנען זאת ועוד אחרת. וואס איז די מעשה מיט יהויקים? יהויקים איז געווען דער זון פון יאשיהו, ער איז געווען פון די לעצטע קעניגן פון מלכי יהודה. ער האט געטון terrible עבירות, און ירמי' האט אים געווארנט דארט אין א תוכחה, א גאנצע בריוו פון warnings, אנשטאטס תשובה טון אזוי ווי שטייט אין ירמי', האט ער צעריסן די בריוו און ער האט עס אריינגעווארפן אין פייער. די עבדים האבן אים גע try ט צו stop ן but ער האט זיי ignore ט. האט דער אייבערשטער געשיקט א message צו ירמי', יהויקים גייט קיינמאל נישט אנקומען צו קבר ישראל, מען גייט אים קיינמאל נישט באגראבן. so עס איז געשטאנען אויף זיין skull, זאת ועוד אחרת, איין נקמה האט מען אים שוין געטון, און עס גייט נאך קומען נאך א נקמה, נאך א עונש וואס גייט קומען אויף אים. וואס איז געווען דער נאך א עונש? חייא בר אבא איז געווען זקנו דרב פרידא, רבי חייא בר אבויה איז געווען דער זיידע פון ר' פריידא. אשכח ההיא גלגלתא, אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט די מעשה, ער האט געטראפן דער skull דהוה שדיא בשערי ירושלים, עס האט געראולט אין ירושלים אין די גאסן פון ירושלים. והוה כתיב עילויה, עס איז געשטאנען אויף דער skull, זאת ועוד אחרות. ער האט אבער נישט געוואוסט וואס דאס איז. קברה, רבי חייא האט עס באגראבן, והדר נביק ס'איז נאכאמאל ארויסגעקומען. קברה, והדר נביק האט עס נאכאמאל באגראבן ס'איז נאכאמאל ארויסגעקומען. אמר האט רבי חייא געזאגט, האי גלגלתא של יהויקים, דאס מוז זיין די skull פון יהויקים, דכתיב ביה וואס שטייט דארטן, קבורת חמור יקבר, ער גייט באגראבן ווערן אזוי ווי א חמור, סחוב והשלך מהלא לשער ירושלים, אזוי ווי א טויטע חמור באגראבט מען נישט, מען ווארפט עס אין די garbage ווייט פון די שטאט, אזוי האט יהויקים'ס body אויך ליגן דארט אינדרויסן פון די שטאט ירושלים. אמר האט רבי חייא געזאגט, למעשה, מלכא איז א קעניג ולאו אורח ארעא לבזויי, מען טאר אים נישט אזוי פארשעמען, איך קען אים נישט לאזן ליגן דארט אין די גאס. וואס האט ער געטון? שקלה כרכא בשיראי, ואותביה בסיפטא, האט עס ארומגעוויקלט אין זייד, און עס אריינגעלייגט אין א box, און עס אריינגעלייגט אין שאנק. אתא דביתהו, מסתמא האט די פרוי געקלינט פאר פסח, חזיתא האט געטראפן די skull. איז נפקת, איז זי ארויסגעגאנגען דארטן צו די circle פון די פרויען ווי מען נייט און מען בארעדט די גאנצע שטאט, אמרה להו לשמעתתא האט זי געזאגט פאר די שכנות, אמרו און וואס זי האט געטראפן. אמרי לה, האבן זיי געזאגט צו איר, האי דאיתתא קמייתא דלא קא מנשא לה, ער האט אמאל חתונה געהאט צו א צווייטע פרוי, זי איז געשטארבן, ער וויל אבער נישט פארגעסן פון איר, האט ער אוועקגעלייגט איר skull, אזוי האט ער נישט פארגעסן פון זיין ערשטע ווייב. פארשטייט זיך זי איז געווארן באליידיגט. שגרתה לתנורא אקלתה, האט זי אריינגעווארפן די skull אין פייער און ס'האט זיך אינגאנצן פארברענט. כי אתא רבי חייא איז אהיימגעקומען, אמר האט ער געזאגט, אה, יעצט פארשטיי איך, היינו דכתיב עילויה, יעצט פארשטיי איך וואס די פסוק זאגט, זאת ועוד אחרות, אז ס'וועט זיין צוויי עונשים, קודם האט ער געראולט אין די גאסן פון ירושלים, מ'האט נישט געקענט באגראבן, חוץ פון דעם, יעצט האט מען אים פארברענט, אבער עס קומט אויס א אינטערסאנטע זאך, אז ס'איז א עונש פאר א body, אפילו נאכן שטארבן איז נאך אלץ דא א certain עונש צער וואס מ'טוט צו די ביינער פון די גוף. כי אתא רב דימי, רב דימי קומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, בית דינו של חשמונאי, די בית דין פון חשמונאי האבן גזרו האבן גוזר געווען, הבא על הכותית, איינער וואס וואוינט מיט א גויטע, חייב עליה משום נשגה, איז חייב אויף די פיר עבירות פון די ראשי תיבות פון נשגה. וואס זענען די פיר? נידה, שפחה, גויה, און אשת איש. וואס זענען די פיר? so א נידה, even though מדין תורה האט נישט קיין גוי קיין דין נידה. חזל האבן עס מתקן געווען אז אפילו ביי א גוי'אישע פרוי איז אויך דא, אזוי זאלן אידן זיך נישט דרייען מיט די גוי'טעס. נאר מען טאר, די איסור פון א שפחה. אזוי ווי א איד טאר נישט חתונה האבן מיט א שפחה כנענית, שטייט אין פסוק ולא יהיה קדש מבני ישראל, פארוואס איז הייסט עס א פארוואס טאר מען נישט זיין מיט א שפחה, ווייל דער קינד וואס ווערט געבוירן איז נישט קיין ישראל נאר האט א דין אזוי ווי א עבד, אויב אזוי דער וואס וואוינט מיט א שפחה איז גורם אז זרע הקודש זאלן פארשוועכט ווערן, האבן חזל ארויפגעלייגט די איסור אפילו ביי א גוי אז היות א כותית איז considered אזוי ווי א שפחה לגבי א אידישע מענטש, כנסת ישראל הייסט א גבירה, א boss, זאל נישט זיין צוזאמען מיט א גויטע. עס איז אויך גוזר געווען אז ער האט א דין אזוי ווי א גוי, אין other words אז מען האט גע'אסר'ט פאר א איד חתונה צו האבן מיט א גוי ווייל מען האט מורא אז די גויטע גייט צורעדן די איד צו טון די עבירות און דינען עבודה זרה און אויפגעבן די אייבערשטער. ווייל מעיקר הדין איז נישטא קיין איסור מיט א גויטע, נאר טאמער ס'איז א formal marriage, א legal official marriage. אבער מיט דעם אלעם אפילו דרך זנות האט מען אויכעט גע'אסר'ט. אשת איש איז מדין תורה נישטא קיין דין הקידושין פאר א גוי, ס'איז נישטא קיין marriage נאר ביי א איד, אויב אזוי איז נישטא די איסור אשת איש אפילו איינער וואס האט וואס וואוינט מיט א גוי'אישע פרוי וואס האט א גוי'אישן מאן, אבער דער וואס למעשה דער וואס וואוינט מיט א פרוי גוי'אישע פרוי וואס האט א מאן, ס'איז א מעשה זנות מיט א חתונה געהאטע פרוי, האבן חזל דאס גע'אסר'ט כדי מ'זאל נישט צוקומען צו וואוינען מיט א אשת איש א אידישע פרוי, האט מען אויך גוזר געווען די איסור פון אשת איש. כי אתא רבין אמר, ווען רבין איז געקומען האט ער געזאגט, משום נשגת, נידה שפחה גויה די זעלבע אזוי ווי די ערשטע וועג, האט מען צוגעלייגט זונה אויב ער איז א כהן, ער טאר נישט וואוינען מיט א זונה. אבל משום אישות לית להו, למעשה אשת איש איז נישט שייך, ביי א גוי איז נישטא קיין אשת איש, א סתם א גוי'אישע פרוי איז הפקר אינגאנצן, she is not reserved to her husband, אויב אזוי איז נישט considered א אשת איש. ואידך, רב דימי, וויאזוי האלט ער אז די בית דין פון חשמונאי האט גוזר געווען אז ס'דא א אשת איש, ס'דאך נישטא קיין אישות ביי א גוי. נשייא ודאי לא מיפקרי, אויף אזויפיל קערן זיי נאך אז די פרויען זאלן נישט זיין הפקר ממילא האט מען גוזר געווען אויף זיי as well. אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט, א קנאי וואס קומט הבא לימלך, ער קומט פרעגן בית דין בשעת מעשה, זאל ער פוגע זיין די בועל ארמית אדער נישט? אין מורין לו טאר מען אים נישט פסק'ן go ahead. קנאים פוגעים בו מיינט you act spontaneous without asking אן פרעגן פשוט ס'קאכט אין דיך די אש השם און ממילא you take the law into your own hands טאמער די פרעגסט איז שוין נישט אינטערסאנט. איתמר נמי האבן אזוי געלערנט אין בית מדרש אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן הבא לימלך איינער קומט פרעגן ביי אזא מעשה טאמער זאל בועל טאמער ער זאל פוגע זיין אין א בועל ארמית אין מורין לו זאגט מען אים נישט ער זאל עס טון ולא עוד נישט נאר דאס אלא שאם פירש זמרי ווען זמרי וואלט געסטאפט בועל זיין און נאכדעם והרגו פנחס, ווען פנחס וואלט אים געהארגעט נאכדעם וואס איז אראפגעגאנגען פון זמרי, נהרג עליו וואלט מען אים געהארגעט, ווייל מען מעג נאר הרג'נען אויב בשעת מעשה ממש, once ער איז נישט עוסק אין די עבירה, האט א דין ווי א רוצח און איז חייב מיתת בית דין. נישט נאר דאס, נאר להיפך זמרי, אויב ווען פנחס קומט אריין, וואלט זמרי זיך פונקט ארומגעדרייט והרגו לפנחס ער וואלט געהארגעט פנחס, אין נהרג עליו וואלט בית דין גארנישט געטון פאר זמרי, שהרי רודף הוא למעשה איז ער א רודף ער קומט אים הרג'נען און ער וואלט אים מדין תורה האט ער נישט קיין חיוב צו ווערן געהארגעט ס'נאר קנאים פוגעים בו, אויב אזוי וואלט ער געהאט א דין רודף און מ'וואלט גארנישט געטון פאר זמרי. שטייט אין די תורה ויאמר משה אל שופטי ישראל וגומר הרגו איש את אנשיו הנצמדים לבעל פעור, די אייבערשטער האט געהייסן צו בארואיגן די חרון אף פון די אייבערשטער אויף די אידן, זאל מען הרג'נען די אלע מענטשן וואס האבן געדינט בעל פעור. הלך שבטו של שמעון אצל זמרי בן סלוא, איז דער שבט פון שמעון געלאפן צו זייער נשיא זמרי בן סלוא, זיי האבן געזען זייער מענטשן שטארבן, אמרו לו, האבן זיי געזאגט, הן דנין דיני נפשות, די שופטים זאגן אז מען זאל הרג'נען אונזער שבט, ואתה דו דער נשיא יושב ושותק דו זיצט אזוי רואיג איין און טוסט גארנישט, מה עשה, וואס האט זמרי געטון, עמד וקיבץ עשרים וארבעה אלף מישראל, ער האט גענומען 24,000 אידן, והלך אצל כזבי, ער איז געגאנגען צו כזבי די טאכטער פון צור, דער מדיני, דער קעניג פון מדיין. אמר לה, האט ער זי געזאגט, השמיעי לי, קומט, לאמיר טון א עבירה פון זנות. אמרה לו, האט זי געזאגט, בת מלך אני, איך בין א טאכטער פון א קעניג. וכן ציוה לי אבי, מיין טאטע האט מיך אנגעזאגט, לא תשמעי אלא לגדול שבהם, איך זאל נאר טון די עבירה נאר מיט די נשיא, נאר מיט משה רבינו. אמר לה, האט זמרי געזאגט צו כזבי, אף הוא, ער האט געזאגט אזוי ווי אין third person, אבער אף הוא נשיא שבט הוא, איך בין אויך א נשיא פון א שבט, ולא עוד, איך בין נאך א חשוב'ערע נשיא פון א שבט פון משה, אלא שהוא גדול ממני, זמרי איז גרעסער פון משה, שהוא, ווייל זמרי איז געווען א נשיא פון שבט שמעון, שני לבטן וואס איז געווען די צווייטע קינד פון לאה, והוא, משה, דער נשיא פון שבט לוי, שלישי לבטן וואס איז נאר די דריטע קינד. תפשה בבלורתה האט ער זי אנגעכאפט ביי די האר, והביאה אצל משה און ער האט זי געברענגט צו משה. אמר לו, האט זמרי געזאגט צו משה בן עמרם, זו אסורה או מותרת, די פרוי דא, איז זי מותר אדער אסור? נא ואם תאמר אסורה, אויב מיר זאגן אז ס'איז אסור, אויב אזוי בת יתרו, מי התירה לך, ווער האט דיך מתיר געווען מיט בת יתרו וואס איז אויך א גוי'אישע פרוי? so רש"י איז מסביר, ס'איז דא א גרויסע גרויסע חילוק צווישן משה וואס האט חתונה געהאט צו ציפורה צו יתרו, די טאכטער פון יתרו, צו זמרי וואס האט חתונה געהאט מיט כזבי, וואס האט געוואוינט מיט כזבי בת צור. משה האט חתונה געהאט פאר מתן תורה, אלע אידן און קלאר אלע אידן און די גוים זענען אלע געווען בני נח, און ממילא האט משה געמעגט חתונה האבן מיט איר, ווייל בשעת מתן תורה ווען יעדער געווארן א איד, איז ציפורה אשת משה געווארן א איד צוזאמען מיט די רעסט פון כלל ישראל, אזוי ווי די ערב רב זענען דעמאלטס געווארן אידן, ממילא האט משה געמעגט בלייבן מיט איר. זמרי האט מען שוין נאכגעהאלטן נאך מתן תורה, מען האט שוין מקבל געווען די דינים פון תורה, אויב אזוי האט ער נישט געמעגט חתונה האבן מיט איר. און בשעת מעשה זמרי האט געפרעגט די שאלה, נתעלמה ממנו הלכה, ער האט פארגעסן, משה רבינו האט פארגעסן די הלכה וואס מען האט גע'פסק'נט אין בארג סיני אז קנאים פוגעים בו. געו כולם בבכי האט גאנץ כלל ישראל אנגעהויבן וויינען, וואס וועט דא זיין, וואס גייט געשען, והיינו דכתיב והמה בוכים פתח אוהל מועד, פאר דעם האט מען געוויינט. וכתיב שטייט ווייטער אין פסוק וירא פנחס בן אלעזר, מה ראה, וואס האט ער געזען וואס קיינער אנדערש האט נישט געזען, שטייט דאך אז ער האט געטון די מעשה לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, וואס האט פנחס געזען וואס די אנדערע האבן נישט געזען? אמר רב, מעשה ונזכר הלכה, ער האט געזען די מעשה פון כזבי בת המדיינית, און האט זיך דערמאנט די הלכה וואס ער האט געלערנט פון משה רבינו. אמר לו, האט פנחס געזאגט צו משה, אחי אבי אבא, עלטער פעטער, דער ברודער פון מיין טאטע'ס טאטע, לא כך למדתני, האסטו דען מיר נישט געלערנט ברדתך מהר סיני ווען ביסט אראפגעקומען פון בארג סיני, אז הבועל את הכותית קנאים פוגעים בו? אמר לו, האט משה געענטפערט, קריינא דאיגרתא איהו ליהוי פרוונקא, ער האט אים נישט געוואלט פסק'נען directly, האט אים געשריבן, געענטפערט מיט א רמז. אין other words, ער האט נישט געקענט זאגן אז דו מעגסט גיין הרג'נען, ווייל רב חסדא און רבי יוחנן האבן פריער געזאגט אז אין מורין הלכה, אויב מען קומט פרעגן טאר מען נישט אזוי פסק'נען אז מען מעג עס טון. האט משה רבינו עס געשיקט מיט א רמז, און פנחס זאל פארשטיין אז ער דארף טון. so די טייטש איז, קריינא דאיגרתא דער וואס לייענט די בריוו, איהו ליהוי פרוונקא ער זאל זיין דער שליח. שמואל אמר שמואל זאגט ראה, פנחס האט געזען שאין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, אז כל מקום שיש חילול השם, ווי ס'דא א חילול השם, אין חולקין כבוד לרב, so even though סתם אזוי ווייסט מען אז אין מורין הלכה לפני רבו, דא ווען ס'דא א חילול השם, all rules are suspended און ער איז געגאנגען טון וואס ער האט געדארפט טון. ר' יצחק אמר ר' אלעזר, ראה שבא מלאך והשחית בעם, ער האט געזען מענטשן שטארבן, אויב אזוי האט געוואוסט ס'איז א emergency, מ'מוז גיין ראטעווען אידישע קינדער זאלן נישט שטארבן, ממילא האט ער געטון וואס ער דארף טון. שטייט אין פסוק ביי פנחס ויקם מתוך העדה ויקח רומח בידו. פנחס איז געזעצן צווישן די סנהדרין, און מ'האט דעמאלס דן געווען די אידן וואס האבן עובר געווען אויף בעל פעור אז מ'זאל זיי הרג'נען, האט ער גענומען די רומח ער גייט גיין הרג'נען זמרי בן סלוא. מכאן שאין נכנסין בכלי זין לבית המדרש, היות ס'דארף שטיין אז ער האט געדארפט נעמען די רומח, ער האט עס נישט געהאט מיט זיך, ער איז געגאנגען נעמען, פארוואס האט ער עס נישט געהאט? מכאן שאין נכנסין בכלי זין לבית המדרש, אין בית מדרש טאר מען נישט האבן קיין weapons. וויאזוי פארשטייט מען אז פנחס האט מצליח געווען צוצוקומען צום זמרי, קיינער האט אים נישט געהארגעט, so האט ער זיך געדארפט באהאלטן, ווען ער קומט אריין מיט א ריזיגע rifle וואלט מען אים געסטאפט ביי די טיר, so האט געלייגט צו באהאלטן, שלף שיננא האט אראפגענומען די האלץ פון די שפיז, והניחה באנקולי האט אריינגעלייגט די שפיז אין זיין מלבוש, והיה נשען והולך על מקלו, פ' בית עמוד בית, ער האט זיך אזוי אנגעלענט אויפן שטעקן. ווען ער גייט מען זאל נישט באמערקן אז ער האט דא א שפיז אז ער קומט הרג'נען. וכיוון שהגיע אצל שבטו של שמעון, אזוי ווי ער איז אנגעקומען צו די שבט פון שמעון, אמר האט ער געזאגט, היכן מצינו ששבטו של לוי גדול משל שמעון, ווי זעהן מיר אז די שבט לוי איז חשוב'ער ווי שבט שמעון, און אויב מען האט מתיר געווען אויב די נשיא גייט וואוינען מיט בנות מואב, למה נגרע, פארוואס זאל שבט לוי אויך נישט קענען זינדיגען? אמרו האבן זיי געזאגט, הניחו לו לאזט אים אריין, אף הוא לעשות צרכיו נכנס, ער וויל אויך וואוינען מיט כזבי בת צור, ער וויל אויך טון די עבירה. והתירו פירושין את הדבר, זעהט אויס מען האט זיכער מתיר געווען די סנהדרין מען מעג וואוינען מיט א ארמית ממילא לאזט אים אריין. אמר רבי יוחנן, ששה ניסים נעשו לו לפנחס, זעקס ניסים איז געשען צו פנחס ווען ער האט געהארגעט זמרי. אחד, שהיה לו לזמרי לפרוש, ווען זמרי וואלט געסטאפט די עבירה, וואלט ער נישט געמעגט הרג'נען, און למעשה ולא פירש, פנחס איז אריינגעקומען נאך אלץ עוסק געווען אין די עבירה ממילא האט ער געמעגט הרג'נען. ואחד די צווייטע נס, שהיה לו לדבר, ער האט געדארפט שרייען help me, און וואלט געסטאפט פנחס, ולא דיבר, ער האט נישט געשריגן. ואחד די דריטע נס, שכיוון בזכריתו של איש ובנקביתו של אשה, ער האט געלייגט די שפיז פונקטליך אויפן פלאץ ביי די סימני אישות, און מ'זאל פארשטיין פארוואס ער הרג'ט זיי אלץ ער איז א קנאי, נישט ווייל ער האט עפעס א שנאה אויף זמרי, פשוט ווייל ער טוט די עבירה. ואחד די פערדע נס שלא נשמטו מן הרומח, זיי זענען געבליבן דארטן אויף די שפיז און יעדער האט געזען פארוואס מ'האט זיי געהארגעט. ואחד שבא מלאך והגביה את המשקוף אזוי האט ער געקענט אראפוואקן ווען ער דארף זיך אראפבייגן דורכצוגיין די טיר, וואלטן זיי אראפגעפאלן און ס'וואלט נישט געווען גוט. אזוי די טיר האט זיך אויפגעהויבן האט ער געקענט ארויסוואקן האלטנדיג די צוויי אויפן שטעקן. ואחד די זעקסטע נס שבא מלאך והשחית בעם, היות די מלאך איז געקומען און האט אויסגעהארגט א bunch מענטשן דארטן זענען זיי געווען busy מיט די מגיפה, ממילא האט מען גארנישט געטשעפעט פנחס קיינער האט אים נישט געהארגעט. בא וחבטן לפני המקום איז פנחס ארויסגעגאנגען און האט אראפגעווארפן כזבי און זמרי אויף די floor, אמר לפניו האט ער געזאגט פארן באשעפער רבונו של עולם על אלה יפלו עשרים וארבעה אלף מישראל וועגן די עבירה וועגן די צוויי בעלי עבירה זאלן שטארבן 24,000 אידן שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויהיו המתים במגיפה ארבעים ועשרים אלף 24,000. והיינו דכתיב דאס שטייט אין פסוק ויעמוד פנחס ויפלל, פנחס האט גערעדט, ער האט געדאווענט, ותעצר המגיפה. אמר רב אלעזר לאמיר מדייק זיין די לשון, ויתפלל לא נאמר, א לשון תפילה, ויתפלל שטייט נישט אין פסוק, אלא ויפלל, ויפלל איז א לשון פון זיך קריגן, מלמד כביכול שעשה פלילות עם קונו, ער האט געהאט טענות, ער האט זיך געדינגען מיט די אייבערשטער כביכול אויף דעם וואס ער האט געהארגעט אזויפיל אידן. ביקשו מלאכי השרת לדחפו, האבן די מלאכים געוואלט אוועקשטופן פנחס, דו רעדסט אזוי חוצפה'דיג צו די אייבערשטער, מען רעדט נישט אזוי צום באשעפער, אמר להן האט דער אייבערשטער געזאגט הניחו לו לאזטס אים אפ, קנאי בן קנאי, ער איז פון די קינדער פון לוי, ער איז דאך א לוי, יא, ער איז פון די אייניקלעך פון לוי בן יעקב וואס ער האט אויך געהארגעט די שטאט שכם ווען זיי האבן געטשעפעט דינה, אויב אזוי האט ער א רעכט עס צו טון. משיב חמה בן משיב חמה הוא, ער איז די זון, די אייניקל פון אהרן וואס האט אויך אויסגעלאשן די חמה פון די אייבערשטער ביי די מעשה פון קורח דורך די קטורת און ממילא האט ער עס געטון וואס ער האט געדארפט טון. so אונז זעמער אדורכגעגאנגען שבת די סטראפקובער בית מדרש, און די די רבי דארטן האט חתונה געמאכט א אייניקל די וואך און ער האט געזאגט תורה דארטן ביי די שבע ברכות, ער האט גערעדט וועגן סטאפן א מגיפה, אונז זעמער אנגעקומען אינמיטן די שמועס, האט ער געזאגט אז ביי קורח שטייט אז אהרן האט געסטאפט די מגיפה דורך די קטורת, ער האט מקטיר געווען קטורת און מיט דעם האט זיך אפגעשטעלט די מגיפה. דא ביי פנחס זעהן מיר דא אין די פסוקים שטייט נישט, ס'איז אויך געווען א מגיפה, 24,000 זענען געשטארבן, אבער שטייט אין פסוק ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגיפה. האט דער רבי געזאגט א שיינע געדאנק, אז פנחס האט געזען אז די עצה פון אהרן קען נישט ארבעטן לדורות עולם, ווייל ווען ס'איז נישטא קיין בית מקדש קען מען נישט מקטיר זיין קיין קטורת, איז פנחס געקומען און האט אויפגעדעקט א נייע עצה צו סטאפן א מגיפה, ווי אזוי? ויפלל, דורך דאווענען קען מען אויך אפשטעלן א מגיפה, זאגט דער פסוק, ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם, די עצה פון דאווענען איז געבליבן אזוי ווי א קרעדיט פאר פנחס א צדקה לדור ודור עד עולם אז אלע דורות אפילו ווען ס'איז נישטא קיין בית המקדש גייט א עצה אויך ארבעטן דורך תפילה קען מען סטאפן א מגיפה. נאכדעם וואס פנחס האט געהארגעט דעם זמרי איז התחילו שבטים מבזין אותו האבן די אנדערע שבטים אים געטשעפעט ראיתם בן פוטי זה האט עטס געזען דער זון פון דער שטאפער שפיטם אבי אמו עגלים עבודת כוכבים די זיידע יתרו זיינער האט געשטאפט דארטן עבודה זרה די מאמע איז דאך געווען א שוועסטער פון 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 משה רבינו'ס רעבעצין פון ציפורה, יא די פסוק זאגט ואלעזר בן אהרן לקח לו מבנות פוטיה לו לאשה ותלד לו את פנחס, אויב אזוי זיין זיידע האט געשאפט עבודה זרה, והרג נשיא שבט מישראל און געהארגעט א נשיא פון א שבט, בא הכתוב ויחסו, האט די אייבערשטער אים גערעפערט די יחוס צו אהרן, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, און חוץ פון דעם, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, האט די אייבערשטער געזאגט צו משה, הרדים לו שלום, ווייז אים ארויס אהבה, באגריס אים, אז אלע אנדערע זאלן אויך מוזן אזוי טון, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לכן אמור לו, הנני נותן לו את בריתי שלום. זאגט די גמרא, ראיה כפרה זו, די כפרה וואס פנחס האט דא אנגעארבעט, שתהא מכפרת והולכת לעולם, ס'זאל גיין אויף אלע דורות, אזוי ווי די פסוק זאגט, והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קנא לאלקיו, ויכפר על בני ישראל, ס'זאל נישט נאר פאר פנחס און זיינע קינדער עט זיין די קנאה לעולם, נאר די כפרה וואס איז געקומען פון זיין קנאות עט בלייבן אויף אייביג, און ממילא די כהנים גדולים פון. פון די ערשטע בית המקדש די צווייטע בית המקדש זענען אלע געווען קינדער פון פנחס, ס'איז געבליבן לדורות עולם. אמר רב נחמן אמר רב, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין משלי, זרזיר מתניים אותו איש ומלך אלקים עמו, די פסוק איז מרמז אויף זמרי אז ארבע מאות ועשרים וארבע בעילות ער געוואוינט מיט איר 424 מאל אזוי ווי די גמטריא פון די ווארט זרזיר, והוא לא עושה רשע עושה היום. ווייל דער מהרל לערנט אז ס'איז קלאר אז דער number איז א גוזמא, אבער מ'האט נישט סתם אזוי געזאגט אזא סארט גוזמא, אזא gigantic גוזמא, פארוואס האט מען גענוצט די סארט number? ס'ליגט דא עפעס באהאלטן. ווען די חכמים האבן געזען די הארבע עבירה וואס זמרי האט געטון, אזוי ווייט אז 24,000 אידן זענען געשטארבן, האבן זיי פארשטאנען ס'איז נישט געווען סתם א רעגולער מעשה זנות, ממילא האבן זיי געזאגט ער איז געווען אינגאנצן פארזינקן, ער איז געווען מלא תאווה מיט זנות. נאר מצד הטבע וואלט ער וואלט ער געקענט טון אזויפיל מאל, ער האט עס למעשה נישט געטון. אויב אזוי, היות ער איז געלעגן אזוי אין די עבירה, פאר דעם איז געקומען די עונש, נישט ווייל ער האט איינמאל דורכגעפאלן, נאר ער איז געלעגן אין די תאווה פון זנות, ממילא פאר דעם האט מען באקומען אזא גרויסע עונש. און והמתין לו פנחס עד שתשש כוחו, פנחס האט געווארט ביז ער איז געווארן שוואכער, והוא אינו יודע, ער האט אבער נישט געוואוסט, שמלך אלקים, דער אייבערשטער וואס איז א קל נקמות, וואס נעמט נקמה אויף די וואס טוען עבירות, עמו איז מיט אים, און really וואלט ער נישט געדארפט ווארטן. אין other words, ס'איז געווען א שטיקל קפידה אויף פנחס פארוואס האט ער געווארט? פארוואס האט ער נישט גלייך אריינגעשפרינגען און גלייך געהארגעט זמרי, ווייל ווילאנג מ'האט נישט געהארגעט זמרי זענען אידן געשטארבן. אבער פנחס האט נישט געוואוסט אז ער טוט די ריכטיגע זאך, ער איז נישט געווען 100% זיכער, ער איז געגאנגען אויף מסירות נפש. סאו האט ער געדארפט אריינגיין אין פראקטיש זעהן טאמער מען גייט אים הרג'נען אדער נישט, האט ער געווארט ביז ער שוואכט זיך אפ ער זאל נישט האבן קיין כח צוריק צו fight ן, און נאכדעם איז ער געגאנגען און האט אים געהארגעט. מתניתא תנא אין א ברייתא האבן מיר געלערנט אז שישים, ער האט געוואוינט מיט איר 60 מאל עד שנעשה כביצה המוזרת, ביז די שכבת זרע איז געווארן אזוי ווי א איי, א אויסגעדארטע איי, והיא היתה כערוגה מלאה מים, איר body איז געווען פון אזויפיל שכבת זרע געווארן אנגעפילט אזוי ווי א basket פול מיט וואסער, אזוי ווי א גארטן פול מיט וואסער. אמר רב כהנא, ומושבה היה בית סאה, איר size ווי זי זיצט איז געווען אזוי גרויס ווי א בית סאה, איז געווען זייער זייער large. תנא רב יוסף, כבש שלה אמה, די פתיחה, די entrance איז געווען אזוי גרויס ווי א אמה. אמר רב ששת, לא כזבי שמה, really איז איר נאמען נישט געווען כזבי, אלא שבילנאה בת צור שמה, איר נאמען איז געווען שבילנאה די טאכטער פון צור. ולמה נקרא שמה כזבי, פארוואס האט מען איר גערופן כזבי? שכזבה באביה, איר טאטע האט איר געזאגט אז זי זאל נאר גיין צו דעם מנהיג ישראל צו משה רבינו, און למעשה she sold out much cheaper איז זי געגאנגען צו זמרי. דבר אחר, כזבי האט זי געהייסן שאמרה לאביה, ווייל זי האט געאפערט פאר איר טאטע, כוס בי עם זה, שעכט דורך מיר דער דאזיגער פאלק, זי האט זיך געאפערט צו גיין פאר זנות, אזוי האט מען חס ושלום אסאך אידן שטארבן. והיינו דאמרי אינשי, דאס וואס וואס מענטשן זאגן, בין קנה לעורבא דשבילנאה מאי בעי, פארוואס איז שבילנאה געגאנגען צווישן די הויכע שטעקעלעך ביי די עצי ערבה דארט ביי די עק פון די ים, א פלאץ פון וואס א פלאץ ווי מ'קען זיך באהאלטן א צוגעדעקטע פלאץ, ווייל בהדי קליפה דקנה שבילנאה מאי בעי, וואס זוכט זי דארטן ביי די ביי די פלעצער דארטן פאר א מקום יחוד, מוז זיין ס'איז זיכער געווען זי איז געגאנגען מזנה זיין פארדעם איז זי געגאנגען. גפתה לאמה, איר נאיפה, די עבירה וואס זי טוט האט פארשעמט איר מאמע'ס נאמען as well, ווייל מ'האט געזאגט זי איז א זונה בת זונה, נישט נאר זי האט זיך אליינס פארשעמט, זי האט אויך פארשעמט איר מאמע. אמר רבי יוחנן, חמשה שמות יש לו, ער האט געהאט פינף נעמען, זמרי האט געהאט פינף נעמען, זמרי ובן סלוא ושאול ובן הכנענית ושלומיאל בן צורישדי. זמרי האט ער געהייסן, ס'איז א שורש פון זמר, על שנעשה כביצה המוזרת, ווייל אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אז ס'איז געווארן ממש ווי א אויסגעדארטע איי, און די ווארט זמר איז די זעלבע אותיות ווי ווי מזר, אויסגעדארט. אבער ס'דא א אינטערעסאנטע דרשה, רבי יוחנן, לויט רבי יוחנן קומט אויס אז זמרי איז געווען שאול בן הכנענית, שאול בן הכנענית איז געווען דער זון פון שמעון, און ער איז געווען פון די יורדי מצרים, נו אפילו אויב מען וועט זאגן אז ער איז נאר געווען איין יאר אלט at that time, גייט אויסקומען, וואס הייסט ביי אים איז געווען א יורד מצרים, גייט אויסקומען אז ביי די מעשה פון כזבי איז ער שוין געווען 250 יאר אלט, קומט אויס געווען גאר א אלטע זקן, און ער האט געזינדיגט at that point. כהן, ווי האלט איך דא? איך בין פארפארן אביסל, I'm sorry. על שהסליא עוונותיו, ער געהייסן בן סלוא על שהסליא עוונותיו של משפחתו, ער האט גורם געווען אז די value פון די משפחה איז געפאלן זייער שטארק, מען האט זיי אלע גערופן אזוי ווי בעלי עבירה פון נאיפות, so סלוא איז א לשון פון פארשעמען. שאול על שהשאיל לעצמו לדבר עבירה, ער האט זיך געבוקט, ער האט זיך אראפגענידערט צו א עבירה, בן הכנענית על שעשה מעשה כנען, אזוי ווי די זון פון חם בן נח, די טאטע האט געזאגט אז וואס זיי האבן אויסגעלערנט די עבירה פון זימה, זענען צוגעקומען צו זינדיגן זייער שטארק מיט די סארט עבירות. ומה שמו, וואס איז די original real נאמען? שלומיאל בן צורישדי, די נשיא פון שבט שמעון, דאס איז געווען זיין official נאמען. געשטאנען אין די משנה, כהן ששימש בטומאה, א כהן וואס האט געטון די עבודה בטומאה, גייען די כהנים אים נישט ברענגען אין בית דין, נאר וואס דען, די פרחי כהונה זענען ארויסגעגאנגען און מען האט אים צעזעצט די ביינער ביז ער איז געשטארבן. בעא מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת, האט רב אחא בר הונא געפרעגט פון רב ששת, כהן ששימש בטומאה, א כהן וואס האט געטון די עבודה בשעת ער איז געווען טמא, חייב מיתה בידי שמים או אין חייב מיתה בידי שמים, איז ער חייב אדער נישט? so די תורה האט קלאר געווארנט א כהן זאל נישט טון קיין עבודה, אבער די עונש שטייט נישט אין די תורה. היות די משנה האט געלערנט די כהנים הרג'נען אים, די יונגע כהנים האבן אים געהארגעט, האט רב אחא א שאלה, איז דאס included אין די הארבע עבירות וואס מ'איז חייב מיתה בידי שמים אדער עפעס ווייניגער? אמר ליה האט רב ששת געזאגט צו רב אחא בר הונא תניתוה אונז האבן עס געלערנט אין אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, כהן ששימש בטומאה, א כהן וואס האט געטון די עבודה בשעת ער איז טמא, אין אחיו הכהנים מביאין אותו לבית דין האבן די ברידערס אים נישט געברענגט צו בית דין, אלא פרחי כהונה מוציאין אותו חוץ לעזרה, די יונגע כהנים האבן אים געברענגט אינדרויסן פון די עזרה, פוצעין את מוחו בגזרין, they busted his brains מיט די גרויסע שטעקענעס. נאר ואי סלקא דעתך מיחייב בידי שמים, אויב דו האלטסט אז עס חייב מיתה בידי שמים, פארוואס דארפן די אנדערע כהנים זיין busy מיט אים? לישבקיה, לאז אים אפ, let nature take its course, דליקטול בידי שמים, זאל דען זאל מען אים הרג'נען פון הימל, פארוואס האבן די פרחי כהנים אים געדארפט הרג'נען? אלא מאי, נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן, א כהן וואס האט געטון די עבודה בטומאה אינו חייב, און נישט חייב מיתה בידי שמים. מי איכא מידי דרחמנא פטריה איז דען דא א זאך וואס די תורה זאגט okay מען דארף אים נישט הרג'נען, ואנן ניקום ונקטליה אונז גייען מיר מחמיר זיין די כהנים זאלן אים הרג'נען, it doesn't make sense, so לכאורה אז מען האט געלאזט אים הרג'נען מסתבר איז ער חייב מיתה בידי שמים. פרעגט די גמרא ולא מען זעט נישט א פלאץ אז די תורה זאל פטר'ן א מענטש פון מיתה און אונז גייען אים הרג'נען, והתנן אונז האבן געלערנט דף פ"א עמוד ב', מי שלקה ושנה, איינער וואס האט באקומען צוויי מאל מלקות און ער האט נאכאמאל געטון די עבירה, איז בית דין מכניסין אותו לחופים, מען לייגט אים אריין דארט אין די standing cell, מען געבט אים די שעורים מיט אביסל וואסער ביז זיין בויך בלאזט זיך אויף און צופלאצט. רחמנא פטריה, למעשה די תורה האט נישט מחייב געווען מיתה, ואנן קטלינן ליה אונז גייען אים יא הרג'נען, זאגט די גמרא ניין פון דארט איז נישט קיין ראיה, ווייל האמר רבי ירמי' אמר ריש לקיש במלקות של כריתות עסקינן, מען רעדט דארט ער האט עובר געווען multiple times אויף די איסור מלקות פון א איסור כרת, דגברא בר קטלא, דער מענטש גייט שוין שטארבן, און ממילא מעג מען צוברענגען די מיתה זאל קומען אביסל שנעלער, ווייל ביי א פאל פון א עבירה וואס איז נישטא קיין חיוב מיתה אדער א איסור כרת, האבן אונז נישט קיין רעכט אים צו הרג'נען אזוי ווי רב אחא בר הונא האט געזאגט. פרעגט די גמרא והא גונב את הכספה, דער וואס גנב'עט די כספה, די tools פון די בית המקדש, שטייט אויך קנאים פוגעין בו, אים זאל ער נישט חייב מיתה. זאגט די גמרא והאמר רב יהודה בכלי שרת עסקינן, מען רעדט וועגן ער האט געגנב'עט כלי שרת, ורמיזא איז דא א רמז אז מען איז חייב מיתה אויף דעם אזוי ווי עס שטייט אין פסוק ולא יבואו לראות כבלות הקודש ומתו, ממילא יא ס'דא א גילוי הכרעה אז מען דארף הרג'ן אויף דעם. פרעגט די גמרא והא מקלל את הכותים, זעהן מיר אז מען איז קנאים פוגעין בו even though ער איז נישט חייב מיתה. זאגט די גמרא הא תנא רב יוסף, רב יוסף האט געזאגט אז מען לערנט אין די ברייתא רעדט זיך ווען ער האט געזאגט יכה כותם את כותמו דמיחזי כמברך את השם, און ווייל מברך את השם איז א עבירה וואס מען איז יא חייב מיתת בית דין. פרעגט די גמרא והא בועל את הכותית וואס איז געשטאנען אין די משנה, כ'מיין די לשון וואס מען דארף זאגן והא בועל ארמית איז געשטאנען אין די משנה קנאים פוגעין בו even though ער איז נישט חייב מיתה. זאגט די גמרא והא קריאה לרב כהנא בחלמיה, רב כהנא האט דאך געזען די פסוק בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים כי חלל יהודה קודש השם אשר אהב ובעל בת אל נכר, מען האט עס איבערגעזאגט פאר רב, ואדכריה לאו לגמרא, און רב האט זיך דערמאנט די פסוק אז ס'דא א עונש כרת אויף די עבירה, אזוי ווי דער פסוק זאגט ווייטער יכרת ה' לאיש אשר יעשנה ער ואונן מאהלי יעקב, ומגיש מנחה לה' צבאות, אויב אזוי האבן מיר נישט קיין מקור אז מען מעג הרג'נען א מענטש וואס איז נישט חייב מיתה אדער כרת אדער מיתה בידי שמים אז די קנאים זאלן אים מעגן הרג'נען, קומט אויס at this point האבן מיר נישט קיין מקור נאר די פלעצער וואו ס'שטייט בפירוש אז ס'דא די עונש דורך א רמז, directly or indirectly. קומט אויס די גמרא האט אוועקגעשטופט אלע קשיות אויף ר' אחא בר רב הונא, ער האט געטענה'ט אז מען הרג'עט נישט קיין מענטש וואס איז נישט געווארן חייב מיתה בידי שמים. אבער רב ששת האלט א כהן וואס האט געטון די עבודה בטומאה איז נישט חייב מיתה בידי שמים, און ממילא גייט מען אים מעגן הרג'נען. איתיביה, האט רב אחא בר הונא געפרעגט א קשיא צו רב ששת אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת זבחים, היוצק, איינער וואס גיסט oil אויף א מנחה, והבולל, ער מישט אויס די מנחה מיט די oil, והפוסס, נאכדעם וואס ער האט עס געבאקן האט ער עס צוברעקלט, המולח, המולח, דער וואס זאלצט א קרבן, המניף, דער וואס הייבט עס אויף, המגיש, ער ברענגט עס צו די מזבח, והמסדר את השולחן, ער איז מסדר די לחם הפנים אויפן טיש, אויף די שולחן, המיטיב את הנרות, ער קלינט אויס די מנורה פון די אלטע שמן, פון די אלטע קנויטן פון די נאכט פריער, והקומץ, ער נעמט צוזאמען ער מאכט די האנט די פויסט אויף די ביי די מנחה, והמקבל דמים, ער איז מקבל די בלוט פון א קרבן נאכדעם וואס מען האט עס גע'שחט'ן בחוץ אינדרויסן פון די עזרה אויף די אלע זאכן פטור איז ער פטור ואין חייבין עליהן איז מען נישט חייב אויף דעם לא משום זרות נישט פאר די איסור פון א זר וואס איז נישט קיין כהן צו טון די עבירות אין other words ער איז נישט חייב מיתה ולא משום טומאה נישט טאמער ער האט געטון איינע פון די עבודות בשעת ער איז געווען טמא ולא משום מחוסר בגדים אויב ער האט עס געטון אן די ריכטיגע כהנים'דיגע קליידער ולא משום רחוץ ידיים ורגליים און נישט ווייל ער האט נישט געטון קידוש ידיים ורגליים פארדעם. נאר די משנה דא פטר'ט א כהן טמא וואס האט געטון די עבודות, ווייל זיי זענען נישט די final act of די קרבן, זיי זענען נישט משלים די עבודה פון די קרבן. אבער הוא מקטר, דער וואס איז מקטיר די קומץ המנחה אויף די מזבח בשעת ס'איז טמא, דאס איז די final step פון די קרבן מנחה, חייב גייט ער זיין חייב. מאי לאו, לכאורה איז מיינט עס וואס הייסט חייב? וואס רעדט מען וועגן? מיתה בידי שמים. זאגט די גמרא לא, מ'רעדט נישט דא וועגן מיתה בידי שמים, נאר וואס דען בעזרה? די פסוק זאגט ולא יחללו אז ס'איז מחויב מלקות אזוי ווי any אנדערע לאו, אבער ס'איז נישטא קיין מיתה בידי שמים. פרעגט די גמרא, אלא אז מ'רעדט נישט וועגן חיוב מיתה, מ'רעדט נאר וועגן א לאו, זר נמי, לגבי די זרות גייסטו אויך זאגן לעזרות ס'איז נאר א איסור לאו, מ'רעדט נישט וועגן א חיוב מיתה, אויב אזוי גייט אויסקומען אז א זר וואס טוט א עבודה, אויב ס'ענדיגט נישט צו די final step פון די קרבן איז נישט חייב מיתה, והכתיב שטייט דאך בפירוש אין די תורה והזר הקרב יומת, מוז זיין אז די משנה וואס שטייט מ'איז נישט חייב ווען מ'איז נישט חייב רעדט מען וועגן זרות, מ'רעדט נישט וועגן ווייל ס'איז נישט משלים די קרבן איז נישט חייב מיתה, גייט אויסקומען similar צו דעם ווען מ'רעדט וועגן אינו חייב אויף טומאה מיינט אויכעט אינו חייב מיתה, אבער ס'איז משמע ביי קטורת גייט מען יא זיין חייב מיתה, ס'שטימט נישט אזוי ווי רב ששת, ער האט געזאגט ס'נישטא קיין חיוב מיתה ווען מ'איז מטמא בגוף, ווען מ'איז טמא בגוף. זאגט די גמרא הא כדאיתא והא כדאיתא, איך בין דוחק בלית ברירה גיי איך מוזן זאגן לגבי זרות זאגט די משנה נישט חייב נישט חייב מיתה, לגבי טומאה גייט עס מיינען מלקות, so splitting hairs, ווען מ'רעדט וועגן זרות איז דא א איסור מיתה, ווען מ'רעדט וועגן טומאה איז עס נאר א איסור מלקות. ווייל even though די משנה האט עס אנגעכאפט אזוי ווי איין גרויסע הלכה גייט מען מוזן זאגן בלית ברירה אז ס'איז אנדערע הלכות מ'רעדט וועגן אנדערע זאכן. גייט אויסקומען based אויף דעם די גמר עבודה איז דא א לאו איסור מלקות און אלע אנדערע וואס שטייט אין די משנה וואס איז נישט גמר עבודה גייט אפילו נישט זיין קיין איסור מלקות, right? ס'איז מותר לכתחילה basically, אבער מ'גייט זעהן בפירוש אין א ברייתא אז מ'טאר עס נישט טון, ס'איז נישט אן קיין שום עונש. מכלל גייט אויסקומען די יוצק ובולל since they're not the final step, לאו נמי לא, איז אפילו נישטא קיין לאו. אבער והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עזרה ליוצק, וויאזוי ווייסט מען אז א כהן טמא וואס גיסט די oil אויף א מנחה ובולל ער מישט עס אויס מנין אז ער טאר עס נישט טון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק קדושים יהיו לאלוקיהם ולא יחללו שם אלוקיהם. היות ביי יציקה און בלילה איז דא די איסור לאו, מוז זיין ווען די משנה זאגט אז מ'איז נישט חייב אויף זיי משום טומאה מיינט אז מ'איז נישט חייב אויף דעם מיתה, ווייל ס'שטייט בפירוש אז ס'איז דא א לאו. זאגט די גמרא, די ברייתא, די warning אין די ברייתא אויף א כהן צו צו גיסן און אויסמישן די מנחה איז נאר א איסור מדרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא, מ'האט געטראפן א רמז, אבער באמת איז נישטא קיין אפילו א איסור לאו. so דא זאגט די משנה אז מ'איז נישט חייב מלקות אויף די יוצק ובולל, נאר אויף די מקטיר וואס דאס איז די last step אין די עבודה. אבער חיוב מיתה בידי שמים גייט נישט אן אפילו ביי עבודה בטומאת הגוף, ממש אזוי ווי רב ששת האט געלערנט. מיתיבי איך דיר פרעגן א קשיא פון א אפענע ברייתא. שטייט אין די ברייתא ואלו הן שבמיתה, די זאכן זענען חייב מיתה בידי שמים, מען רעכנט אויס א bunch פון זאכן, און איינע פון זיי איז א כהן טמא ששימש, א כהן טמא וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש, זעסטו קלאר מען איז חייב מיתה, תיובתא איז א אפגעפרעגטע קשיא אויף רב ששת, ווייל ס'שטייט בפירוש אין די ברייתא, ס'איז דא א חיוב מיתה בידי שמים אויף עבודה פון טון בטומאת הגוף. די פרשה שטייט כי תשא את ראש בני ישראל, שטייט אין פסוק כי תשא את ראש בני ישראל לפקודיהם ולא יהיה בהם נגע בפקוד אותם, so בדרך הלצה האט האב איך געזען געברענגט אין ספרים אז מען האט געווארנט, מען האט פארשטאנען, מען גייט ציילן די אידישע קינדער, imagine ווען מען זאגט גאנץ כלל ישראל זאל קומען מען גייט זיך ציילן, וואלט געווען א געוואלדיגע שטופעריי, ס'וואלט געווען א stampede און מענטשן וואלטן רחמנא לצלן געהארגעט געווארן, האט מען געגעבן א עצה, מ'קען נישט קומען פאר free, מ'גייט קומען you gotta swipe your credit card, דארפסט באצאלן, מ'גייט דארפן צאלן, ס'גייט זיין א toll, מ'גייט דארפן צאלן, זאגט דער פסוק ולא יהיה בהם נגף, איינמאל מ'וועט דארפן באצאלן, עט שוין נישט זיין קיין שטופעריי, קיינער עט זיך שוין נישט איילן, מ'עט קענען גיין רואיגערהייט, א single file line, ס'וועט אדורכגיין בשלום, on that note have a wonderful day, and thank you for listening.